Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Tayyub, Chinni Rohingya News. Aziyar hóbor óilde, zedún juan báiyain ókkol dece bidece asé ar beggúnolla buli, ar zedún de asé decór máze añárar juan, ar añárar decór máze zedún juan maiyafuain ókkol asó, abiyata asó ar biyata asó, te onorár hañsé añára fura Rohingyar ar ARB Rohingya Newsor torfóttun añára onorár hañsé e acágan gorídde, onorá ehón átor máze mobáil asé, dhoilla bodhoilla onorá mobáil ókkol estemal gorór, dhoilla bodhoilla fotó ókkol kesór, dhoilla bodhoilla maincór loi hotá hoór. Laf goró, laf nogoríba de noó. Laf gorá hoóde yían honó bála ham, honó hóraf kam noó, ador muhábbot táa foré ekzonolla ekzonottún. Honó uggúa maincé zodi bidecóttun onorár eçé fún goijjé de óite gile, onor loi laf goródde óite gile, bideci manúic, yáttu ke decór manúic, bidecór máze táke, héndilla maincór loi zodi one zodi laf goródde óite gile, ador muhábbotor hotá tiri hoódde óite gile, one hoói nofaró manúic íba hondilla né, keénne, tuáñre biyá goríbo né nogoríbo. Kiyólla morotfua uggúaye maiyafua uggúa loi hotá hoilé sób somoi biyá goríyum, hámaká biyá goríyum, tuáñre biyá goríyum, héen hoó. Te hás gorí onorá zedún añárar decór máze juan maiyafuain ókkol asó, añára hoói fari onorár dil hoóde yían bicí norom céc. Hás gorí añárar decór Rohingya maa bóinaindor dil hoóde yían bicí norom. Ze ziyán hoó híanoré biccác goré. Ze zendilla hoó héndilla fúne. Te onorár ze manúiccúare laf gorór, manúic híbaye zodi onoráre e hotágan zodi hoódde óite gile, onor jisim, onor gaa agagura, onor fura córil saibólla zodi hoódde óite gile, onoré zodi héndilla tuáñr gaaré, tuáñr hoósor kúli saibólla hoódde óite gile, onorá de asé híanor máze maná gorí diyó, onorá de asé hían nodeháibolla buli de asé bicí kucíc goríyo. Toh onorá hoói nofaró de, toh ze manúiccúaye tuáñr jisim sar, manúic híbaye bídiyo hín de asé gorér, rekórdin hín gorér. Híbaye zodi intanetor máze notulíleyó, telifón hoóde iín kompiutar sistem. Añárar maincé telifón hoó, Samsung telifón hoóde iínoré de asé, esmartfónoré de asé, estemal gorí nozané. Hon thíppa sibilé honnór máze ki óibo de hían honó nozané. Híbaye bídiyo hín gorí asé, híbar kúcilla buli mobáilor máze laké, laki baade de asé híbattú honókkada gollotir zoriya, sibi nozanónor zoriya, híba de asé intanetor máze de asé uçí zagói. Hétolla añára onorár hañsé bicí acá gorír, añárar juan maa bóinaindor hañsé, onorá lafore, onorár zaré muhábbot goró taré héndilla honó uggúa maincóre onorár jisim telifónor máze nodeháibolla buli de asé bicí kucíc goríba. Ar ze manúiccúare onorá telifónor máze jisim deháiba, ar manúic híbaye tuáñre honó biyá cádi zindigi bosórolla nogoríbo. Kiyólla híbaye onor loi de asé moza maribólla buli de asé telifón goijjé de, onor jisim saiyé de, onoré honó de asé biyá goríbolla saiyé de noó. Ze manúiccúaye sóiyi ekin ekálator sáte honó uggúa maiyafuaindóre laf goríbo, biyá goríbolla saibó, híbar jisim saibólla buli de asé fua híbaye kucíc nogoríbo. Hétolla ó bóinain, onoráre añára yián bicí bicí abar de asé rikues gorídde, onorá zodi añárar nius fúnot óite gile, onorá sób somoi ekkán kíyal rakíba de keén, añára honó onoráre laf nogoríbolla nohoóir, laf goró, ador muhábbot goró, mogor telifónor máze onorá onorár jisimoré de asé héndilla uidda goríyoré nodeháiyo. Tuáñr zodi lafe, tuáñr zodi ekkán fotó mage dóito gile, Ó futhúgan diyó, ze futhúgan sailé tuáñr izzot nozagói, 10 zone tuáñr futhú yían sai fare. Mani cúndor gorí de asé, hosuwar fini zendilla Islami futhú ókkol asé, nizor báiyaindóre de feçái fari, nizor bóinoré de feçái fari, nizor baforé de feçái fari, héndilla futhú ókkol mariyóre de asé, onorá di faribá. Hían zodi duniyaiye saileyó onor izzot nozaibógoi, onolla aró de asé dua goríbou. Ar añárar zedún de asé maa baf, ar dhoóñr báiyain ókkol zetará asó, onorár góror mazé zodi héndilla maiyafuainde zodi, bóinainde, zerfuainde zodi Samsung telifón zodi estemal goródde óite gile, smartphone zodi estemal goródde óite gile, onorá de asé, onorár bái bondúre de asé hoó diba, onorár bóinoré de asé hoó diba, honó uggúa maincólla héndilla de asé smartphone ottún video call goríyoré de asé hotá nohoibólla. Yían honó de asé ó báiyain, onor zodi bóinor zodi futhú oinno zone dekíle, onor zodi bóinor zodi futhú oinno uggúa manúic faile, onottú bezar laibóu, bezar laibar tui zate manúic híballa bóinolla honó bisar nodibá. Ze manúiccé futhú saiyé, ze manúiccé futhú de asé duniyair mazé supply gorí diyé, internet mazé tulí diyé, manúic híballa de asé bisar dibá de. Toi héndilla nogoijjó, onorá agottún de asé nizor góror mazé bóinain asé de, zerfuain asé de, manúic ubálla bisar dibar agottún, agottú de asé onor bóin, onor zerfua, híinoré de asé mana gorí dibá, agottú híinoré thík goríba. Kiyólla morotfua uggúaye zetok futhú magibóu, zendilla gorí magibóu magók, zendilla gorí saittó hoibóu hoók, híbaye zodi nodeháito, uite honó futhú nofaitó. Hétolla onorá sób somoi ekkán góror mazé zedún ehón Arkan State or mazé asé, Borma elakar mazé Rohingya musolman ókkol asé, maa bóinain ókkol asé, beggúnolla bóli onorá sób somoi kéyal goríba de, e onor bóine ki de asé, ki mobáil estemal gorér, halloi hotá hoór, halloi hotá nohoór. Góror mazé galali goríyoré de asé hotáre nobuzáiba. Bát háibar age yátoke bát hái baade beggún femili dhola ódde thaimor mazé cúndor gorí de asé bóinain beggúnoré, báiyain bóinain beggúnoré buwá goráiyoré de asé e hotár taalim dibá. Nizolla yó bála óibou, ar zonolla yó bála óibou. Allar torfóttu yó de asé añára bout kessú alhamdulillah rahmot nazel óibou. Acá gorír onorá beggúne hotá buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.